Te onek jone olode more honne mui bile mo jibore bej meye degang, mane nekami degange ai honne. Hintu asole mui protomottun dhoriyoi mannye guro eto gom pang, eto hoj pang, ar seyottun aro nijo guro te hoi paide nahi. Duniya songsarot bek gurogunoi meye lagegoi, gom lagegoi, mottun personally hobor no pang, jigune more comment goron ba inbox gurinei jen pai hon. Tarar hidokken hobor no pang tara khetre, but mo khetre olode mui mannye guro jidokken meye gorong ar nijor do hobar moto noi, sidokken meye lage. To more indicate guri guri olode sagor mane jen pai hon pit piche tara mone goronne tara hissu hobor no pan, mane mui hissu hobor no pang ai. Actually tara hissu hobor no pane, mui bek hissu hobor pang. To jai hok, olode amono jibon ninei, amono mane jinghani ninei amone besto, mannye je hodak sat, I don't care. Er por mui olode sange mui jottoman mane iyodung sat mui mane mor best di jedung. Mone ole mannye senire nekamo hodok ar bej lai dongor sekke hodok, matter no gore. To jai hok, hingse gocche manujor do hingsa bab theboyo, ikkunu mui je gottung sat ajong ar najong ar padong, je kuno hissu gorong hingsa oi lagibo. To Biju ejer, to bekkunore advance siji Biju. To Biju olode ejer, bekkuno monani olode uccho puccho, to se loge loge amaro sedokken. But ei bojor ta babeyo nei, but mane Biju akkei ebode ai, to advance judi thedo onek hissu guri parilongon. Er por mone mone hub togeyong mui, sigon sigon cute cute pinon, but no pelung. Ar je pejjonottun degonge pinonani order dibar, seni olode Dejot. Ar Dejottun idu ette ekka somoi lagibo, to ar senotte mui order-o no dong. To ei je so iyot olode mamma more iya ta bonti dor lagar, te olode belun dorai, omo hoitto norom medra medra, ar ek polla ta mujunge ekko belun patte hinette, mane te se porettun dhuri belun mane bettala dorai diye. To jai hok, se nai to Biju lokkene bappunge election thebo, monan do protome bek Chakmagunor bangi jeye, sen degai jeye social media-t, but ikkunu olode 12 tarigot bile date pellon. Oleyo je Biju akke obossoi amar ekka mane Biju bot ekka effect poribo. Hitte olode ami je tamjam bek hissu bajar tajar, er por monor je ekka rongo utsob thai, seni mane je vote-or maddhome motamuti ekka 10% off thebode ai. Hitte olode ami 12 tarigot ole bekkune vote di jebong, line dhuribongoi, somoi nosto noi sot. Te 13 tarigot olode full Biju, full Biju I think. To senotte ekka mane 10% off thebo, but bek hissu normal gom thebo. Te ebar olode Biju bo mane Notun Bazar pocche, mane jibe bor Biju bo ai, to sot olode amar jana sombhob no obo. Hitte olode kainaloi journey gotte hub hosto, ar sutiyo hom mor Biju bot, esenotte ami no jebong. To gorot Biju palebong. Te mo bujje olode election-o porei, mane porer dinodoi idu ebo Kanchanpur, to idu olode ami bekkune Biju palebong. Ei bojor Suknasuri Biju palana no obo. Hitte olode gelle bojor Biju paleye sindi, to ei bojor olode indi. Ar sutiyo hom senotte jana no obo amar. To ei je so kaina olode fan-an se age, off gorle ekbar se thai, on gorle ekbar se thai. Te mane fan-an hingiri gure sen te mone mone bhabede. Mone mone hub ajong uju gurogune to masum hi hom. Te ekkan hoda olode Chakma jidu, Biju sidu. To sen do thik age, hintu Biju mela do ei bojor sei no pebong. To hodar olode North-ot hono jagat program obo nahi Biju related, jemon Biju Aba, erpor Biju Reng, balokkani program oi. To se jinissani jodi hono jagat oi, ekka comment section-ot janeyo. Mane mor hub sebar sok, jodi somoi pange oi, hamakkai guri semmi, beremmi, mane gelle bojoro Biju mela sei no pang, to ei bojor do Biju mela sei no peleo at least sigon sagon ekkan program attend guri parong. Te Biju no ecche gurinei olode ami di din akke je Biju pajon heye, mane sen olode mane toma loge share guri no parlung somoyor karone. To se pajonan hene je taste-an, mane Biju se taste-ano dokken nei di ai. Jokkene Biju sokkene olode pajon banele alada ekkan taste eje. Se taste-an hongotte missing age, mamare hongotte mama baneye de. Hintu Biju lokkene thik oi se taste-an eje. To jai hok, Bijugan jate bekkuno dole hade para. Ar je jingiri thedo sat hingse no goccho, ekka peacefully theba.